Khristo o tongnai khajani takhuk tei bukhuksong, norokno kha kaham tei chibai yapharo. Ang poito khlaio, norok Khristo o tongwi torlogwi tongo hwnwi. Phadi chwng tini o paiphlaiya langmani kokno twi uansuk laianw. Chini o paiphlaiya langma bo bahai, chwng abono o chikonsa bokhorok bai uansukha hinkhe chwng bujiwi pai manglak. Phiyaba chwngno Kaitorni kok elembak abono teibo srai srai khe bujinani phan rio. Chini mol brum brumni tongthai tongo. Swngchar le chini srapsani bagwi se. Chwng oro srapsani bagwi tongphaima se. Mol brum brum le chini chuknoha se. Phiyaba chwng o srapsa tongthaini bagwi se. Jora jorao chwng a mol brum brumni tongthaino pogwi thango. Jora jorao chwng a mol brum brumni tongthaino sak nangjakya, bo bai Kaitor bai hakchal wngwi tongo. Phadi, chwng tini o a eternal life eba khe paiphlaiya langma abo bo bahai, abono twi se chwng Kaitorni kok kwthar bai khe pholao kupulung wng laianw tei poito kwrak wngwi bacha laianw. John chapter 3 verse 16 o chwng nugo, tamni hinba Kaitor swngcharno aswk hamjakmani bagwi bini songdari sajlano rohorkha. Bini a sajlano poito khlainai borok bo komoryaui mwthangjak phlai manna twi khe Kaitor bono rohorkha. Chwng oro sai mano, Kaitor chwngno paiphlaiya langma, thwiphlaiya langma rikha. Saboni binimoye hinkhe Jisu Khristoni binimoye. Tamni bagwi khe Kaitor chwngno aswk khe hamjakha hinwi sao. Kaitor chwngno hamjakha, aboni bagwi Jisu Khristono rohorkha. Tei Jisu Khristoni bisingtwi chwng paiphlaiya langma mannani jora kaham tei chini bagwi dugar phiyogwi rijakkha. Hinkhe a paiphlaiya langma bo bahai wngno puila o chwng nailaianw. Eternal life is life that lasts forever. O chini paiphlaiya langma wngkha, abo tei paiphlaiya mol brum brum jora tongnai hinwi sao. Greek kokthaio o mwthangjak phlaimani kokno tei paiphlaiya jorani kokno sao. Matthew chapter 25 verse 46 o chwng nugo. Hakhe mol brum brum satokjakna bagwi omorok rohorjaganw. Kahamrok khe thangwi kwthang tongphlaianw. Chwng oro kainwi khe khagwi uansugwi mano. Kaisa hinkhe mol brum brum satokjaknani bagwi rohorjaknai hinwi sao. Aborok sabo? Aborok wngkha kahamrok ya. Oro je kahamrok simi se thangwi bachanai tei kwthang tongphlainai hinwi sao. Kahamrok sabo wngkha? Kahamrok wngkha Jisu Khristoni thwi bai suchajak bororok. Kaitorni khairokmano yachagwi poito khlaijakrok. Borok Kaitorni mokolo kaham hinwi romjago. Tei borok o swngcharo thwimani yagulo bo mol brum brum kwthang tongphlainai. Abo tei thwiphlai liya. Kwthwi borokno tei mechenwi man glak. Kwthwino swkangno Jisu Khristo mechenwi paikha. A kwthwi chini sakao tei kwplai wngwi manya. Aboni bagwi mol brum brum kwthang tongphlainai. Phiyaba a Jisu Khristono tini o ang kaham khe uansugwi buji pai manya hinkhe, ang pholani bagwi khachikya hinkhe, pholani chamungni bagwi ang khachikya hinkhe, chwng poito khlaiya bai baksano wngwi tongnai. Ang Khristian tongkha, ang Baptist nakha, haiphano ang Kaitorni kok bai se torlokya hinkhe, ang Kaitorno surinani thangya, Kaitorno khulumya, ang motha bai kiringya wngwi tongkhe, tamo wngnai? Oro chwng nugo, mol brum brum satokjakna bagwi omorok rohorjaganw hinwi sao. Chwng poito khlaio hinkhe nogo achugwi tongmanya. Bible o kaisa phano omo hai example riwi manglak. Ang poito khlaio, ang nogo chup khe achugwi tongkha hinwi. Kaitor chwngno obo hai phola riya. Kaitor chwngno omo hai kirinai khitop phola riya, kebel phola riya. Kaitor boni phola rikha phanni bagwi, sakki rinani bagwi, surinani bagwi, Kaitorno boriwi Kaitorni mung lobjaknani bagwi. Phiyaba chwng hinlaio, ang poito khlai tongo ble, ang nogo tongwi bo suriwi tongo ble hinwi. Chwng Hibru bijabo pori khe sai mannai, norok jogo jogo wnglaimani yak ta kar di hinwi sao. Tamni Kaitor chwngno kuthumlai suri di hinwi sa? Mol brum brum chuknohani tongthaio bo chwng kuthumlaino tongthai. Aboni bagwino Kaitor mera bai chwngno su ble. Mera saichung tongya, bo mera bodol naitugwi pungwi se jai wngnai. Kaitor bo chwngno srai srai khe sai tongo. Chwng se bujina naiya. Twi se kangya hinkhe twi bahai mannai? Twi kangnai bororok mathang phlainai twino ahaino ma ningnai. Aboni bagwi chwng o paiphlaiya langma wngkha abo mol brum brum kwthang tongphlainai langmani kokno sao tei thwina nangliya. 2 Corinthians chapter 4 verse 18 o bo o kokno sao. Chwng nukma manwirokno kaichomwi naiwi tongya, nukjakya manwirokno se kaichomwi naio. Nukma manwirok swrapsani bagwi se nukjakya manwirok khe tei paiphlaiya. Chwng sai mano, o swngcharo je nukmani manwirok, abo bebakno paithangnai tei swrapsani bagwi. O swngcharni je nukya manwirok, o nuknai manwirokni slai se teibo phan. Tabuk nokni nobar. Nobarno chwng nukya hai phano boni phan jotoni slai. Omo hai kheno, o swngcharni manwirok swrapsani bagwi se nugwi tongmani joto manwirok. Nukya manwi a paiphlaiya langma, abo wngkha mol brum brumni bagwi. Obono twi se chwng kaichomwi uansuknani nango. Korinth mothano bo Paul omo hai kheno sao, "Nukma manwirokno twi aswk ta uansuk di, aswk ta kaichom di," hinwi sao. Phiya nukya manwi eba mol brum brum tongphlaithai o langmano twi se kaichom di eba khe uansuk di hinwi sao. Phiya ba nwng ang le tamo khlai? A nuknai manwino twi se chwng, a nuknai manwino twi se chwng lenglaijak, jora maya. Chwng girja khlai maya hinwi samang samang tini swk jora phai sokpaikha. Tei buphuru mannai? Khana nini langma choi thang khe tamo wngnai? Tini nwng thwiyamo kwlai thang khe tamo wngnai? Buphuru suri sinai Kaitorno? Nini yago de, ani yago de langma ba? Tini horono tamo wngwi thang kebo sai manya. Aboni bagwi Kaitorno chwng suriwi, Kaitorno chwng khulumwi, o paiphlaiya langma rwnaino chwng hambai riwi himwi thangna nangnai. Poito khlaio hwnkhe nini samung bo tongna nangnai. Poito bai samung abono swkagwi manya. Phiya ba chwng o swngcharni manwino twi aswk khe kilik kha, a paiphlaiya langma, a mol brum brum tongthaino twi chwng uansa uansuk lai liya. Girjarogo thang lai liya. Sakni manwi, nokni manwi hinkhe chwng salsa phano miss khlai manya, nobar watwi je phano wngthun. Kunu moteo khlaiya. Phiya ba chwng salsa, salnwi, mas kaisa, mas kainwi, bosor kaisa girja miss khlai phano kuno wngya. Aboni bagwi tinino tabukno jora kaham. Buphuru tamo wngwi thang kebo sai manya. Nwng sak sak uansugwi naile. Nwng Kaitor bai ganao de tong, nwng sak sak uansuk kheno sai mannai. Nwng Kaitor bai hakchalwi de tong, na ganao tong. Hari, chwng paiphlaiya langmano twi uansugwi tonglaiano. Chini bagwi paiphlaiya langma.